Hamren CDPO sa emalong chokamar kachito depin na jo KSL lapen KUY asong atum kamridam. West Caribbean long Hamren along Supialong kedo CDPO sa emalong chokamar atum Sam chadam depin pen bainong ka chenchot pola marjulong si KSA inglong pola pen KUY mate Caribbean Employee Association atum pen adiman humridam lo. Pudame Ladakh Hamren along Supialong kibipon. Labangso CDP asem lake West Caribbean long kang pia permanisi thedung asem lo puli pudam datta henune lapen telada kadu kawe chokomar bangkre kata mando poifes tame sam kachidam de chekloi jonjoni lapujot kalisi pining ningkan sorin rengko roinia permana long stame kachidam de pinsi thekpon long lasi lapuson a methang asai jongsi chepangwe krang cheklo sam kachidam de sai kacheklem clip pensi bainong ka chen chochora bang ke chokchi lasi ladak chokomar ke dance tame sai kacheklem pa me pen a methang sam chewang werja pan KSA Hamren Regional Committee kong chun bang prosonto inti la pen kalapuk ke UY song pen Robinson Hanse pen sodak chuning ripon Hamren pen birsong ronghang loti kimi news Caribbean long Charlie song la pen ke Caribbean Unemployed Youth Association pen Hamren long supi me de West Caribbean long headquarter long adak CDPO office da chintong ICDS project office long lentum nang homri lang kok alam thibangan pulo Caribbean long department thong ket ang bong pen akenang sot nai a department ke CDPO da isi do adak la tu makemang jitu ICDS pen akenang improve health nutrition and education la soteng pulo te jumepi la pen ke akam ke claim nain ta dopik ningkan trok kana ke kom arta sumarapan education na hien pen chenglok la pen ke healthcare hien pen chenglok adu ka ke lang duning artu anang itu la pusona department along yo si staff tu dak ciklu aning kan se tak ufir seklem le duty cewang web so lagi is very simple herak me la pen chijin so me ilutum Caribbean long along ke papi hope appear the long la pusona department atum la pusona kam na choklem pidet la pusona kam sayo na choklem pi abangke nitum Caribbean do chardia song pen la pen ni dupa me la pen abangke nili so dak pen chuning rilo itu non kilik tang det pen Caribbean long termas konsil along put hot ilitum ningkachi thenai ake hai Dr. Tuliram Ronghang Sar si put hot CM ar punang deng lo la pen alang li CM ar pu deng det pen alang li kecheng si statement ICP je asitin a department lo chokomar tum sitami or 5 cap pen for 5 hop ang bong anjo si duty cheklem kle pulotang te alang li tuma phan so dak pen action any bisi alang li pada ke for 5 captain for 5 fall itu dak cheklo ningkan si duty ka cheklem kle sim tum theklong la pen isi therak me mela dak aku isi du thulang je non head jong dak inu da bang po chokomar mane LDA post long na ke jon midok pu cheklo yani on thoma phrang lo pu na ke jon sita la dak abang ke amya namunda wela itu biar dak long teng pulo te alang bai no bang chu bom lu pu sala dak bang ke RG mu mang anda theklong wela kasi lapuson out lang nu lapuson radaki chong sip chot pen lasona sakuri ke claim tum phana bangke Caribbean lo mas consil la hien pen so dak pen inside nai la pen tum Caribbean lo charlia song la pen unemployed tum cherapchi ri pen sin tum la bangso puthak la bangso department ke mesen ni phal tum un anche song kon KSA exam ada tenggan lang lo dadak na humdi lo dadak DT office lo mane kenan dadak ani ri aminong solo kami dadak aminong CDP office do ko bang chini lo san dadak CDP office do kan munit ke theklong pang thek RG masi theklong pilang apeni li ke dak lokelo solo kami dadak aminong itu dadak ustad bangkan na kedu kami pini ga gomnong lo kadi ben bang krit hom do lo bangket krit hodo bangket tado ko hesawe sisteme inutawe pini na ku peda do son hasi CDPO bang sami responsible chenang po prabjin pen dagwang pen nang ni pen dan stop teman ta chingwai dinang po sini wilo ati kedam tang CM Tuliram Ronghang sami ning jilo kido dia office hebang ke kirat ji ko son se taksi alang tum kani te ngan son das da kami nang bangke office bang ke matro sugidar ana lom na sugidar ne pio ne tum na function ko chalo sami dak
an ki do yuding tame amina office long mangke dadak CDP office long mangke office ki do mangke RG masya bedalo pinyar ni mangke atibul si thegong chalo sami non